Ad d-grin i lmeɛmaɛa, l'opinion internationale ad ihder fell-as, dagi ttneḥcamen, sɛan idammen n wudem. A kečč ur tettneḥcameḍ ara. A kečč ur tettneḥcameḍ ara. Ad d-teffɣeḍ ɛeryan, ad k-ttwalin medden, tu n'as pas honte. Akkagi, s lkarita am tigi, tu n'as pas honte, ya Si Tebboune. Ur tenneḥcameḍ ara. Tuɣaleḍ d taḍsa i le monde kamel. Tuɣaleḍ d taḍsa ula d wid tifeḍ. Soi-disant l'Algérie meqqret, teɣleb Lmerruk, teɣleb Tunes, teɣleb win, zeɛma tifeḍ-ten i lqaɛa. La superficie de l'Algérie, 2 millions et quelques de mètres carrés, ssiɛqa, ayennat. A terwiḍ-tt. Acḥal akkagi? 24 heures. Iṭṭes, yečča, yeswa bien. Ah, trisiti baṭel, aman baṭel, lmakla baṭel. Ḍurret akka ciṭiṭuḥ zeɛma. Zeɛma, pour toi zeɛma, pourvu que aɣ-tesberdeḍ, aɣ-tbecceḍ. Mais quoi sert? Ahan a sidi, irbeḥ-ik sur toute la ligne. Irbeḥ-ik akka leqrun i leqrun, ad teqqimeḍ akka telliḍ. Ad teqqimeḍ d aburyan. Am keččini, am wid ukud tḥekmeḍ. Tu gagnes quoi dans tout ça? Ruḥ ad txedmeḍ les projets n l'Algérie-agi, teṭṭfeḍ akka. Ruḥ ad txedmeḍ luzinat, ad txedmeḍ, ad trebḥeḍ ayen. Acu tmesxir-agi tmesxireḍ? La Kabylie, la Kabylie, la qeṣṣreɣ-itt, nɣan wihin, xdem-d akka, xdem-d. Acu-tt ssinima-agi txedmeḍ a Tebboune? Mais arrête, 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 xemmem ciṭuḥ. Ma ur tesɛiḍ ara lmux, ẓriɣ lmux-ik anda i yella. Mais quand même, d lɛebd keččini zeɛma. Président de la République. Ah, tettɛassaḍ akk tixxamin, tibelqeccuḍin. Ah, tettɛassaḍ akk ayen ur nemɛin ara. Ruḥ ad txedmeḍ l'Algérie-agi a sidi, xdem-as sbiṭarat, xdem-as iberdan, kkes-d idrimen-agi, lɛiṣaba-agi tettgalaḍ akka. Ah, err ar lḥebs wid yettakren, err ar lḥebs wid ineqqen, err ar lḥebs heddren taqbaylit neɣ la liberté d'expression. Laisse les gens parler. Facebook, tawiḍ ar lḥebs. Mais c'est incroyable. Aqbayli ad tawiḍ ar lḥebs. Parce que d aqbayli, aɛrab ad teǧǧeḍ, parce que normalement, win akken ad k-d-inin ana aɛrab ara tawiḍ ar lḥebs, axaṭer d lekdeb. Tu es en Afrique. Tu n'es pas en Arabie Saoudite, tu n'es pas au Moyen-Orient. Win akken ad k-d-inin ana ɛerbi, Jazairi, awi-t ar lḥebs. Ay Si Tebboune. Win ad k-d-inin amaziɣi, a sidi, lukan di l'Arabie Saoudite ad k-d-inin ana amaziɣi, awi-t ar lḥebs. Mais aql-ak di l'Afrique, a yiwen ubhim, ay aɣyul. Yuma ad k-ifek uɣyul-nni-nneɣ, ixdem-aɣ meqqar aṭas n leḥwayeǧ. I keččini, i keččini, i keččini, ya waḥed rrxis, ya Tebboune rrxis. Rani nehder maɛak, xdem-iyi-d mandat d'arrêt, xdem-iyi-d mandat international, xdem-iyi-d yemma-k, yemma-k, xdem-iyi-d ddin n baba-k, am kečč, am tcegriḥat-inek, am l'armée-inek, am, tfuh ɛlikum. Ya tbeccemt, tḍergemt. Qu'est-ce qui reste? Acu tettraǧum tura? D acu ssiɛqa-agi? Akka mazal teṭṭfem, tǧeɛlem kunwi d lɛibad. Vous n'êtes pas, vous êtes des autres humains. Vous n'êtes pas des humains. Vous êtes des escrocs. Vous êtes mauvais. Voilà. Vous êtes mauvais. Tirmit kasul. Kker ad telḥu. Ad tbeddleḍ ayen nniḍen. Mais c'est incroyable. C'est incroyable, tettɛassaḍ Iqbayliyen, anda tedda, ṭṭaq, ad tiriḍ fell-as ccɣel deg tbir. Ur kun ur sɛi ara leslaḥ. Kullec sɛi. Tu ne défends même pas ce pays, yeɛni, umi tsemmaḍ iman-ik président. Anwa k-yerran président? Anwa, anwa? Anwa k-yerran président? Anwa ivuṭin fell-ak? Même les Algérianistes-agi ur vuṭin ara fell-ak. Qui a voté pour toi? Kan d nekk i deg umkan-ik, dɣa yeṭṭef la diarrhée. S lehdur-agi i d-qqareɣ akkagi. Va changer un petit peu, laisse l'Algérie tranquille. Ruḥ, c'est un conseil que je te donne. Ya Tebboune, ya Cengriḥa, je vous donne un conseil. Ad temcicem ar igenni, ad tuɣalem-d fell-awen. Lukan d tisusaf, ad ɣ-teṭṭef ad d-uɣalent, maɛlic. Ad ibeccan, ad ṭṭfem acrur-nwen, ad tebcicem ar igenni, ad d-tuɣalem ar ɣur-wen, tcucufem s ibeccan, kunwi i icucufen.